Tere tulemast Rahatarkuse veebikonverentsile. Mul on väga hea meel, et teid on üritusele kogunenud niivõrd palju. Tuleb ju tunnistada, et tänane teema on intrigeeriv. Kas meie juhime raha või juhib raha hoopis meid? Olgugi, et nii raha kui ka inimeste juhtimine on maailmas pikalt eksisteerinud, siis seni on investeerimine olnud peamiselt ikkagi pankurite pärusmaa. Ja kui sa ei juhtunud olema pankur, siis võis enamasti öelda, et raha juhtis ikka sind. Tegemist on teemaga, mida näeme läbi kogu elu. Lapsena juhtis taskuraha meid tuba koristama või prügiämbrit välja viima. Kui tahtsid midagi suuremat osta, siis juhtis raha taarat koguma. Täiskasvanuna juhib just raha meid oma aega tööturul müüma. Seega, raha juhib ja motiveerib meid igas eluetapis. Ilma raha surveta teeksime ilmselt tihtipeale teistsuguseid otsuseid. Kindlasti ei ole raha elus peamine, aga säästudega on elu kindlam ja vähem närve söövam kui selleta. Elu oleks muidugi palju kergem, kui me teeniksime raha ka siis, kui me parasjagu ei tööta. Kuigi perpetuum mobilet ehk igiliikurit pole siiani leiutatud, siis raha juhtimise võimalused on viimasel kümnendil oluliselt laienenud. Kui me räägime sajandi algusest, siis piirdus tavalise inimese jaoks raha juhtimine tähtajalise hoiusega ning kõigi ülejäänud võimaluste kasutamiseks tuli juba minna panka. Ja selleks, et nad sind üldse jutule võtaks, pidi kontol olema piisavalt nulle. Mäletan enda nooruspõlvest, et ainus kord, kui mul endal oli selline suurem nullidega summa pangakontol, oli 2000-ndate alguses, enne magistriõppesse minekut, kui mul õnnestus saada Londonis õppimiseks stipendium ja tol korral oli selleks summaks 20 000 krooni. Ja ma mäletan, et ma võtsin isegi pangaautomaadist oma konto uhke väljavõtte ning säilitasin see raha koti vahel. Kahjuks on sellistel tšekkidel komme aja jooksul tuhmuda ning aastaid hiljem oli sellest väljavõttest alles vaid kulunud servadega valge paberilipakas, täpselt samamoodi nagu kulus ka see stipendium ära Londonis elamiseks. Ei pidanud just kiirnuudleid sööma, aga ega ülearu priisata ka ei saanud. Kui mõnel käis nüüd peast läbi mõte, et ta oleks selle raha hariduse omandamise asemel hoopis aktsiaturgudesse investeerinud, siis olgu öeldud, et selle 20 000 krooni ostujõule vastav summa oleks täna 3127 eurot, ehk siis inflatsiooni ületamiseks oleks pidanud selle summa 2,5 kordistama. Täna on investeerimine vaba kõigile ja alustamine nõuab vaid peale hakkamist. Meenutan siin ühe oma noorema kolleegi võrdlust, et kui tema hakkas investeerimise vastu huvi tundma, siis ainuke raamat, mis ta raamatukogust leidis, oli 1997. aastal eestikeelsena välja antud Soome investeerimiskuru Seppo Saaria raamat 100 igihaljast börsivihjet. Mõistega oli sellel raamatule tavaliselt pikk järjekord ning raamat ise oli korralikult kapsaks loetud. Täna on investeerimisraamatuid isegi raamatukogudes riiulite kaupa, rääkimata blogidest ja muust. Roosaare ja Tuvipeaga rahakratt on selles maailmas kuulsused. Üllatusena avastasin, et isegi minu nimi on jõudnud rahakrati blogisse, õnneks vaid clickbaiti eesmärgil, sest kui ma peaks jagama teile investeerimissoovituse, siis see oleks kindlasti palju tagasihoidlikum ning rahulikum kui rahakratil blogi sisu. Samas oli ka tema esimene passiivne sissetulek vaid 95 eurosenti, seega kui parafraseerida kuulsat ütlust, siis kes senti ei korja, see rahakratiks ei saa. Kristi Saare on omakorda olnud eeskujuks paljudele ning tõestanud, et investeerimiseks ei pea olema mees ning sellega alustamiseks pole vaja rikka Kanada vanaonu pärandust. Interneti laialdane kättesaadavus ja areng on vähendanud oluliselt professionaalide eeliseid võrreldes 20 aasta taguse ajaga ja ka Eesti harrastusinvestorile on olemas reaalajas info USA aktsiaturu kohta. Oma rolli on mänginud ka viimastel aastatel toimunud tehingutasude vähendamine. Balti turgudel, mis on teinud võimalikuks alustada kas või ühe aktsia ostmisega. Seega olete te noortena väga heas seisus. Teil on ligipääs infole, madalad sisenemiskulud ja sisuliselt piiramatu hulk võimalusi. Piltlikult on igal kohvisõbral võimalus valida, kas osta mõni aktsia või tanklakohv. Ja usu, kui sa ka ei ole kohvisõber, siis sa leiad mõne muu kuluartikli, mille arvelt seda esimest investeeringut finantseerida. Lisaks tundub mulle, et noored ei karda tänapäeval rahast rääkida. Jagatakse oma kogemusi, käiakse koos erinevates investeerimisklubides ja see annab võimalused täiesti tasuta kogemusi omandada. Mida varem te alustate oma raha juhtimist, seda suurem sõber on teie jaoks liitintress ning lumepalli efekt.
Teate ju seda tunnet, kui panna pisikene lumepall mäe tipust veerema ning näha, et õige pea on see kasvanud suureks lumemassiks. Sama teeb liitintress teie investeeringuga ning mida varem alustate, seda kõrgem on mägi, kust pall oma jõudu ammutab. Lõpetuseks annan ma ka paar konkreetsemat soovitust. Noore inimese esimene investeering peab olema haridus. Sest mis see haridus muud on, kui teiste inimeste kogemused ja teadmised ning milleks kolistada ämbreid ning teha vigu, mida keegi on juba enne sind teinud õige teeotsa leidmiseks. Kuigi tänane konverentsi kava sisaldab ka tuntud investoreid, kes oskavad anda konkreetseid investeerimissoovitusi, siis ühe märksõna julgeksin siiski öelda ja selleks on taastuvenergia. Valdkond, mille mühisevat arengut näen ma Euroopa Komisjoni energeetikavolinikuna iga päev. Soovin teile head konverentsi, huvitavaid ettekandeid ning mõistagi rahatarkust.